Pas. Walahan saudaraku. Ini stresnya mantap ini. Hampir saja. Nyaris. Ini size babon yang ideal. Ini hari yang kedua saudaraku. Hari yang kedua. Mantap lah. Mantap. Panas saudaraku. Jadi kita terpaksa pakai ini. Makan di dalam saudaraku. Ini benar-benar babon. Apa sayang? Penantian yang sangat panjang. Mantap saudaraku. Kita masih sama Master Apen. Mantap. Hari yang kedua. Hari yang kedua kita baru dikasih babon yang asik apa? A plus. A1 bahasanya. Hampir telat kita angkatnya tadi tuh. Ruan gitu. Ampun lagi saudaraku, strike yang kedua. Gila. Busuk ya, busuk saudaraku. Mana makannya? Gila. Tiga pancing disapu bersih. Itulah saudaraku. Ini kalau sampai makan lagi, aku angkat yang mana nih? Tangan lu ada kena jepit dah bang? Mana dah bang? Sorry bang ya. Tak apa. Apa bang ya? Babon yang kedua, babon tanggung. Terus pancing kita disapu bersih. Ini babon yang kedua di tempat yang sama. Tap double strike.
depan dia tuh. Belakang, iya di depan sini ya. Geser sedikit sini belakang dia tuh. Iya loh. Wah, iya boy. Hah, lepas. Ayo, kawan saya lepas tuh bro. Abon tuh. Lepas deh bro. Ayam main. Timahnya berpintal bro. Jadi waktu udang ngeduk, mukul ke kepala udang